Clachtaí próseála focail I gcoinne tabhac. Sí seo an litir ba chóir a bheith scríofa nuair a chuir Sir Walter Raleigh tabhac chuig an órap den chéad uair. Fonta, Nasfar, méid, fithe. A Walter a chara? Canas tá cuasaí san Ileán Uair? Tá imníoring fút ó formar an Baptist Day an Iwit? De réir de litrach bhí mar le fiale shrimithe a bhlacha agus rulla I dhéanamhte. Is eisteach é sin? As tín wit an sin go gcuirimí sin ár méal é. Cheap Mount Joy gur bíad a haisig na bhíán, ach tá fis a bhalarta an isige. Cuir an chéad vís heile an imníoring, tá tuig íríoring é a lasa le duine. Bhí moltaí eile ag Mount Joy fút féin agus tinte a lasa. Rénos, ná cuirín léach oringe, cuirimín at léach ortsa. An bhanrín eilís. P.S. Is ditse is massa má chuann tú bart an sort sin chuin ríist.